Padang Pulai namonyo lagu, baitu kandak samalam nangko. Tapaso basaba dulu murai batu, sangkak bunyi buruang bondo. Naiak tata dulu tu, Bang, ya. Tata. Tata kato dulu pasan darinyo, Bang Boi jo Daan Dagiang, ya. Masih ado pantun, Bang Boi? Pantun ciek lai tu, Bang, ya. Koto Baru Padang Porak dalam daerah Payo Basuang. Kasua baru lambu lah rorak, di situ ati Bang Boi jo Ita mangko tamanuang. Oke, ta. Dari Pak Wo Rambatan, naiak jo Meri. Baok-baok jo namo Pak Wo itu layang jo pantun ciek, ya. Tolong Meri, lagu dipajang, ya. Dari Pak Wo Rambatan. Nan tukang giriang-giriang tu ndak bisa masuak ka tangah saketek, nyak, ajaknyo, ya. Ah, itu nyo awak duduak, ya. Ah, tahu nampak ajaknyo, ya. Ha. Masuk dalam grup, kami ka masuk YouTube, Mak, ajaknyo. Ka masuk YouTube. Hop, Mantari. Dari sa? Dari Talmalin, ya. Calmalin, ya. Dari Calmalin, naiak jo marketek tu baliak, ya. Iyo, Meri dulu, baru tikam dek marketek dah itu, lagu dah banyak, ya. Ah, tu. Kato bajawek gayuang basambuik, oh Mantari, keceknyo ado marketek kayu tanam, kironyo marketek bajangguik kiro ajaknyo, ya. Marketek sampiang tukang oyak, ah. Saketek pasan dari Bang Cun. Kabake Jalmalin, ya. Ado marketek sampiang tukang oyak ko. Oh, udah lu buat. Ndak sampai, nak pandai. Pasan dari Jalmalin. Mantari bajanji ka manaiakan si marketek, tapi di siko barubah bajangguiknyo, ya. Ha. Iyo, Mantari. Panjang jangguik, eh? Apa, Mantari? Ayo, marketek ndak bajangguik tu, dah lubuak, iyo mandapat tutup urangnyo, yo. Baitu pasan Mantari. Ndak picayo lai, yo, nyo. Ah, lanjut. Dari Datuak Layang. Batanyo ka bakeh Paujang Kiambang, lai agak panjang izin malam kini ko, Paujang, yo. Ba Paujang, ba mintuo, lai panjang izin ko. Alah, iyo. Lanjut lai. Bang Herman, selamat datang, selamat tibo dari Ampalu. Ya, jo kawan-kawan, kursi tolong bayumbuah, tambah aman kursi, ya. Oh, Bang Mintuo. Buek, buek. Sinyak-sinyak mano lah, Bang? Saketek pasan Paujang Kiambang ka Datuak Layang. Datuak Layang, izin ambo panjang samalam kini, awak mancaliak marketek manyangguik ka siko, janyo, ya. Baitu jaleh nyo, ya. Lanjut, ya. Papanjang lagu iko, naiaklah tata baliak. Ya, tolong di ujuang pantunnyo diapen baliak ta, ya. Hop. Papanjang lagu dari sana. Bang Herman dari Ampalu, ya. Lanjut. Tah. Karano dacun patah sumangek, dek daben maju pulo ka muko, yo. Ado karang taram pulo, makonyo patah sumangek dacun dirinyo. Bantu patah daus, yo. Nah, oke, tah. Bukannyo dacun nan patah sumangek, daus tu bana nan patah sumangek nampaknyo tah, yo. Ati kareh garang taram, tapi paruik badampuang nyo, daben lah maju ka muko, yo. Oh. Kalah pasan pen tadi nak minta maoh banyak-banyak, baitu pasan Bapak Kiambang yo. Agiah nak yo. Damalin Mudo, selamat datang dari Sitakuak. Naiak si Wirda baliak lagu dipapanjang. Eh, manjalang Wirda, Imar lo naiak lah, yo. Ah, dalam Imar lo, sudah tu baru tikam dek Wirda. Iyo, lo naiak Imar lah, yo. Ya, Damalin Mudo, salamaik tibo pulo dari Sitakuak jo kawan-kawan, dari Aia Putiah jo rombongan. Rancak-rancak nak dendang malam kini, Datuak Mangiang, nan ma nan lai marando kini yo ko yo. Yo ciek sabalah niaknyo yo, Damalin Mudo yo. Op. Bok marketek nan bajangguik baliak, tolong bok Uda Mantari di ujuang pantun yo. Uda Mantari di ujuang pantun yo. Alah, Malin Mudo, nan balah kiko nan marandonyo yo. Ulang pantun Wirda sabanta baliak, pasan Pak Marlis, ya. Sampai mana ka gujainyo Wirda? Agiah. Salam-salam dari Uda Malano. Salamaik bagulo samalam suntuak, papanjang lagu iko, ya. Uda Lubuak dari Pak Wo. Naiak jolah anak Pak Wo nan pakai kacomato tu, ya. Agiah anak Pak Wo. Paguro-guro gadang. Daicun, kiro-kiro dipatuik-patuik, ma nan kamik nan di tangah pado urang Singkarak, ya. Pasan paguro kalau gadang. Gayuang tolong disambuik, Daicun. Kato tolong dijawab. Op. Bapasan Daicun kabake paguro kalau gadang. Beda tipis antaro di tangah jo urang Singkarak tu. Beda-beda tipis. Lain kamik eten lain. Kalau kamik riko macam dia. Oh, Bang Icil. Banyak bana mah apa si Tata ya. Pak Wo, yo, jan gamak, yo, bana yo, ko, yo. Naiak di ori ko liak, yo. Hop. Kalau dicaliak-caliak dari bawah, adiak nan bakacomato ko, yo. Nan kalau madok ka ateh bantuak si Tata, madok ka bawah bantuak si Nike. Ha, bok dujuang pantun Uda Mondan ciek aja, yo. Hop, balik dulu. Ambo paciburu indak, cuma panyakik ati. Elok-elok duduak tek mak bokau. Sakik ati mah caliak di bawah sajo, yo. Elok-elok duduak tek mak bokau, yo. Ha, lanjut. Iko dari Pagodo Galo Gandang, ya. Bapasan batanyo ka si Tata, ciek. Tiok ka muko urang baru jo Tata, tiok ka muko urang baru jo Tata. Ah, nan dicatat bana ko Tata, ya. Baitu pasan Pagodo Galo Gandang, ya. Hah, agiah Ta, lagu di belakang baliak, ya. Oh, Galo Gandang. Diak, kalau di siko tukang sensusnyo ado sajo nyo, ya. Adiak sensus kan di Taram ajo lah, ya. Baitu pasan Pagodo Galo Gandang, ya. Naiak, Tata baliak, ya.